Tira qua un po', eh. Vai, vai. Sono andato su. Ti faccio far strada. Piano piano. Vabbè, c'è un'autostrada qua. 2,8. Anche ti. 2,795. A 3000 bisogna arrivarci, eh. Quota psicologica, vai. Poi. Oh. Sì.